Acha, to etu Nutri Garden koi ase, to etu laga opor te bi ama khan ke Nutri Garden etu asol matlab tu ki ase koi bujai dile bishi khushi pabo. Nutri Garden koa to notun nohoi, etu ama khan kitchen garden nishina hi ekta ase. Acha. Hoile bi tate Nutri Garden ketia ama khan kore, tate to ama khan vegetables khan, fruits khan, aro ki ki crops lagabo lage, etu to ama khan select kore. Tate nutrient content, fruits and vegetables, nutrients thaka laga etu vegetables khan, crops khan to ama khan select kuri kena etu lagai ama khan nijor ghor osor te hobi, aro Anganwadi centers khan te hobi, etu ama khan jaga to bhal location sai kena lagai. Etu para mainly etu nutrient thaka laga vegetables aro fruits khan laga etu ke nutrition garden koi. Acha, acha. To etu Nutri Garden to hoile to apni koa la hisab te to ama khan tenga phul hobi, nohoile bi sak sabji pata kisim khan hoile bi ama khan kitchen gardening kura nishina ekta he ase, ena koi ase. To etu laga benefits ba ta laga labh khan to ki ki ase na? Etu nutrition garden to etia ama khan Poshan Abhiyan para ama la innovation project te etia every block te as a model Nutri Garden etia ama khan start bi kuri ase all over our state, etu entire Nagaland te every block te ama khan model nutrition garden kurina etia start kuri ase Anganwadi centers khan te. Tate bi ama khan public khan jai kena kinika banai etu ama khan sai kena hiki lobo pare. Etu laga main benefits to number one te ama khan kha lua to nutrition thaka laga kha lua to fresh pai jai. Aro etu fresh pai nohoi, ama khan organic pai, aro throughout the year ama khan anytime etu pabo pare. Ama khan tate crop rotation kuri na lagai etu para throughout the year in any kind of season ama khan etu fresh kha lua to ama khan khabo pare aro pai jai. Aro secondly ama khan nijor ghor osor te aro etu Anganwadi center osor te thaki jai. To ama khan daily etu kinika grow kuri ase aro quality control ama khan maintain kuribo pare etu nutrition garden te. Aro thirdly, etu ketia ama khan nutrition garden to maintain kuri kena kha lua to ulai jai, ama khan laga expenditures khan bi bishi komti hoi jai. Ama khan poisa bi iman phela bole bazar te sabji kini bole jabole poisa phale bi ama khan bishi help hoi jai aro expenditure bi komti hoi thake. Aro fourthly, ama khan kitchen te kitchen waste khan bi ama khan etu eni phela bole nohoi hoi jai. Etu khan bi ama khan organic manure nishina kuri kena etu nutrition garden te kitchen waste khan bi ama khan cholabo pare. Aro fourthly, ama khan ketia etu nutrition garden khan kuri thaki ama khan la mind bi refresh hoi aro ama khan positive attitude ekta inspire hoi kena ama khan thakibo pare. Etu khan sob opor te aro lastly etu sobse important to ama khan nutrient aro nutritious fruits and vegetables to hodai pai thake. Etu bishi dangor kotha ekta ase. Nutrition garden, nohoile bi Nutri Garden, etu tu hoile tu apnar khan etia model hisab te bi kuri kene suru hoi ase koi ase. To etu tu kineka kuri design kuri kene kuribo lage na? Etu ama khan nutrition garden to nabana time te ama khan olop etu study kuribo lage. Firstly, ama khan availability of the space. Space to sabo lage first te. To etu landslide hobo na nohobo, aro etu laga soil kinika ase, tate kha lua lagaile to pani bishi purile diktar hobo na nai, etu khan space to ama khan bhal para study kuribo lage. Etu number one. Aro secondly, ama khan source of water, pani to osor te thakibo lage. Aro thirdly, ama khan crop selection koi, age te koa nishina etu ki ki lagabo lage. Aro ama khan Poshan Abhiyan para etia model Nutri Garden te bi ama khan etu direction di kena ase. Nijor laga jaga te ki ki kha lua vegetables, fruits khan bhal hoi, locally available etu vegetables and fruits khan hi bishi lagabole ama khan etu takhan ke bi direction di kena ase. Etu nishina crop selection, etu bi bishi important ase. Aro fourthly, etu human resource. Kile nimite etu hodai ama khan pani di thakibo lage, aro garden to hodai sapha kuri thakibo lage. Etu para human resource hodai maintain kuribole paribole nimite human resource bi mon te thakibo lage. Aro perceived risk koi, eni ketiaba etu guru khan nishina ahi kena aro ama khan laga ghor te murgi palia ki ki khan etu ama khan plan kuri thaka to khai dibo pare. Etu para etu nohobole nimite risk factor etu aman fencing khan kinika bhal para banabo aro support system kinika bhal para thakibo lage. Etu khan bi sob ama khan study kuri kena aro etu hisab para ama khan preparation kuribo lage. Aro ami yate olop add kuribole mon ja to ama khan Nagaland te etu kuchu nishina aro sweet potato koi aro pumpkin nishina, carrot, beans, cucumber, brinjal, onion, chilies, etu khan to sob bhal hoi ama laga jaga te. Etu khan to sob etu nutritious vegetables khan ase, etu khan ama khan lagabo pare. Aro fruits chaise koile to aman lemon, banana nishina, gooseberry nishina, etu khan bi aman jaga te sob bhal hoi. Aro takhan bi vitamins te bi bishi high ase, vitamin A hobi, B hobi, C hobi, bishi high thake. Etu khan bi ama khan lagai kena whole year etu ama khan khai thakibo paribo. Aro bacha khan nimite hoile bi etu khan para bishi takhan laga khao te modot pai jabo. Aro ami etu lastly tate designing te ekta kotha aro add kuribole mon ase. Tate selection based on water requirements. Etu kunuba vegetables khan to pani komti dia aro pani komti thaka jaga te he bhal ulai. Ene example watermelon nishina, pumpkin nishina. Aro kunuba vegetables khan to pani bishi lage. Especially green leafy vegetables khan aro cabbage khan, cauliflower khan nishina to pani bishi lage. Etu para ama khan etu khan bi study kuribo lage, ama khan design kura time te. Aro next te etu kunuba shallow rooted thaki jai, etu vegetables kunuba, example onion nishina aro radish nishina, etu khan to shallow rooted thake. Etu hisab para ama khan soil tu bi preparation kuribo lage. Aro kunuba etu very deep rooted, etu tahan la roots tu mati bhitor te bishi jai jai, etu khan pumpkin nishina, watermelon khan nishina, etu khan karne bi ama khan soil tu, mati tu etu hisab para preparation kurina lagabo lage. Aro next te etu season, ama khan etu kharif, rabi, enika alag alag season thaki jai. Kuntu season te kuntu vegetables lagabo lage, etu ama khan sob knowledge thakibo lage, aro ama khan etu preparation kuri kena etu hisab para lagabo lage. Aro fourthly, etu kunuba vegetables khan to etu sunlight komti thaka jaga te bhal hoi. Kotha kotha green leafy vegetables khan nishina. Aro kunuba to light bishi lagi jai, full sunlight lagi jai. Tomato nishina, brinjal nishina, chili khan, aro French beans nishina, cucumber, etu khan to light bishi thaka jaga te hi lagabo lage. Etu para nutrition garden etu ama khan start nokura time te etu khan sob to ama khan mon te bhal para study kurina ekta ama khan sketch plan ekta banai kena etu nutrition garden to banai jaise koile to bishi bhal hobo, aro ama khan Naga manu sob nimite etu bishi modot ekta hobo kona etu ama khan etu etia program khan to ama khan etia start kuri ase, aro etu program para ama khan Naga public khan bi sob etu benefit pabo kona ichha ase. Thik ase, bishi khushi ase doctor, aji apnar homoi di kene ama khan ke aro hunia bilak khan ke childhood nutrition aro severe acute malnutrition etu laga opor te bi ki ase etu osol kuri kene ki kuribole lage etu sob tu bhal koi bujai dishe. Etu ekla nohoi kene ama khan nijor sak sabji pata hobi, tenga phul khan hobi, bhal para pali kene ama khan etu dawai kisim khan nachulai kene nijor khai kene healthy thaki bole etu khan sob tu hoile tu bishi bhal para ama khan ke koi bujai dishe. Ami bishi khushi paishe, hunia bilak khan bi huni kene bishi labh paishe bili ami bhabna kuri ase. Ami duijon laga program etu hoile bi bishi manu para bi huni thakibo, to hunia bilak khan ke bi apnar laga last message ekta kobole mon thakile koile bi bishi khushi pabo. Bishi khushi paishe, aji homoi bhal. Ami khan Poshan Abhiyan team sob naam te ami etu kotha last kobole mon ase. Ama khan bacha khan to, children khan to ama khan laga future ase. Etu nimite ama khan bacha khan ke kinika ama laga pet te thaka time te para bi care kuribo lage. Etu Anganwadi centers te Anganwadi workers khan para aro ASHA khan para bosti bosti te takhan ke ama khan training di kena ase. Takhan bhal para etu knowledge ase. Kiba ekta doubt thakise koile toh apni khan ki khabo lage, kinika hygiene maintain kuribo lage, aro specially ANC koi, etu antenatal care, etu bacha pokha time te ANC toh kinika jabo lage, aro immunization time te bacha khan ke hoile bi kinika immunize kuri kena jabo lage. Etu khan sob toh Anganwadi centers khan te aro Anganwadi workers, ASHA workers khan para apni khan ke bhal para samjhai dibo. Aro etu hi nohoi kena takhan apni khan dusra kisim kisim bimar hoile bi, ki bimar hoile ki hobo, etu khan bi takhan basic knowledge toh sob para jani ase. Etu para Anganwadi centers khan te apni khan jai kena aro home visit ahile bi takhan ke bhal para welcome kuri thakibo lage. Takhan para apni khan ke bhal knowledge bishi dibo. Home visits aha time te bi para tak apni khan time ulai kena takhan logot discuss kuri thakibi. Aro takhan Anganwadi center te especially bacha khan nimite growth monitoring thaki jai. Growth monitoring time te bi apni la bacha toh loi jai kena etu oজন kuribo, height sabo, etu khan sob toh hodai sai thakibo lage. Enika hoile toh kisim kisim bimar, malnutrition nishina, aro ki ki etu bimar dusra bishi ase, etu khan para bi bachi thakibo. Aro koa nishina nutritious foods, ama khan etu poisa bishi phelai kena nutritious foods khilabole enika bhabi thake, hoile bi etu nohoi. Ajikali nijor laga bosti te, nijor laga bagan te nutrition garden, nijor para etu Anganwadi centers te jai na ki ki lagabo lage, etu knowledge toh loi kena nijor bagan te etu maintain kuri thakise koile toh nijor khabole nutritious foods khan toh ama khan sufficient hoi jabo koina ama khan etu Anganwadi aro Poshan Abhiyan laga side para etu ama khan encourage kuri ase.